Kekelengen Tuhan, seh ka kita pebagesi pengangkanta kerna bahan pekanta wari si pelimaken. Ibuat bahanna i bas 1 Korinti 3 ayat 1 seh ayat 11. Ogeken kami nina bagenda. O senina-seninangku, sanga si e aku labo banci ngerana man bandu bagi pengeranangku nandangi kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna. Aku arus ngerana man bandu bagi man kalak si nggeluh rikutken biak doni, man kalak si medanak denga kinitekenna man Kristus. La banci lang susu kubereken inemenndu, labo nakan keras kubereken man bandu, sebab langa kam ngasup ngalokenca. Janah genduari pe langa kam ngasup ngalokenca, sebab kam nggeluh rikutken biak doni denga. Adi sician-cianen kam janah turah perubaten i tengah-tengahndu, makin enda biak doni, makin perbahanenndu e bali ka nge ras kalak si deban? Adi lit si ngatakenca, "Aku arah Paulus," janah lit ka si ngatakenca, "Aku arah Apolos," ma la lit kelebihenndu asa manusia si deban? Ise kin Apolos? Ise kin Paulus? Kami enda pelayan Dibata kap ngenca, si negu-negu kam gelah erkiniteken. Sekalak-sekalak kami ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man kami. Aku nuanca, Apolos niramsa, tapi Dibata si erbanca turah. Si nuanca ras si niramsa labo penting, tapi si penting e me Dibata kap, sabap Ia nge si peturahsa. Si nuanca ras si niramsa sada aron kap, tapi sekalak-sekalak ibereken Dibata me upahna rikutken pendahinna sekalak-sekalak. Sebab kami sada aron kap ndahiken dahin Dibata, janah kam me jumana. Kam pe bangunen Dibata kap. Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh, jenari kalak si deban mbangunca i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunca, sebab la lit palas si deban si banci ipajekken seakatan palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi temanta i bas berngi si ntah pe wari si pelimaken, kita bangunen Dibata kap. Jadi, adi enggo erlajar kita kerna kesadaran pelain-lain, Dibata pe nepasa kita beda, enggo ka kita ngelewati proses gelah kita tetap erteman i bas berngin si rebi. Si pelain-lain janah proses enggo ngasup tetap erteman, itu pasti menumbuhkan atau erbuahken sada hasil karya. Sebagai indikasi, sebagai tanda-tanda, sebagai bukti bahwa kita sudah dewasa, sudah bisa menerima satu dengan yang lain. Ada indikasi. Ada indikasi bahwa ada karya yang kita hasilkan, bage ada karya. Jadi, ngasup kita satu sama lain, memberi diri untuk membangun. Membangun. Jadi, inilah kuakap si jadi manfaat atau keuntungan dalam tanda petik, manfaat adi kita ngasup nggeluh ersada ras kalak si berbeda ras kita. Jadi, kita mampu menjaga persekutuan dan tetap dalam pertemanan, ya akhirnya ada bangunan baru, ada kerjasama yang baik, aron, itu kan dua konsep itu menjadi indikasi ya. Berarti kalau kita tetap berteman, kita sada aron. Adi kita sada aron, kita bisa membangun. Kita ini bahan bangunan. Nah, bage kira-kira. Maka kita bangunan Dibata kap nina i bas bahanta enda. Bage kira-kira. Jadi, adi bangunan kan sudah bisalah dilihat dan dinikmati, kan begitu. Nah, kekelengen Tuhan, tapi adi sidah dekam latar belakang pengajaren Paulus, tulisen Paulus, surat Paulus enda, dandu erkiteken perpecahan. Perpecahan si lit i bas perpulungen Korinti. Pecahna enda pe labo ban kai, ban fans. Fans. Deba ngefans kepada Paulus, deba ngefans kepada Apolos. Jadi, enggo gulut enda ate Paulus, la kap angka kalak enda si tuhuna kata. Bas tulisen Paulus e me sieteh. Sieteh nadana bahwa ikatakenna, aku ras Apolos sada aron. Itu disebutkan oleh Paulus. Jadi memang karakter atau kai kin ngataken, brand lah ya. Brand Paulus ras brand Apolos beda. Jadi kalau kita perhatikan dari segi karakter, kemampuan, sangat berbeda. Kalau Paulus kemampuannya memang di aturan-aturan, pengajaran-pengajaran, pembinaan gitu ya. Jadi basically atau teologia, makanya teologia Paulus kan agak dalam. Rikutken pengajaran-pengajaran agak dalam. Itu memang brand Paulus. Karena dia kan ada sekitar 2 tahun 8 bulan dia dosen kan, menjadi guru di STT Teologia lah di Epesus. Oh. Jadi dia kuat dalam pengajaran. Si Paulus ini kuat dalam pengajaran. Tapi si Apolos menarik dalam khotbah. Jadi karismatis dia. Maka melala kang kalak suka si karismatis khotbahna. Melala kang kalak suka kalau itu bisa membuka, kai gelarna, pengetahuan, pemahaman yang baru. Je me ia. Jadi, je me bedana. Jadi ada follower kalak enda rubat. Rubat. Apa gua maksudnya? Sudah berpihak-pihak gitu ya. Sudah ngefans sama Paulus, yang ngefans sama Apolos, enggo bage. Maka nina Paulus, "Labo kami enda beda. Kami sada aron, ndahiken dahin Tuhan." Aron itu kan sudah pasti kerja kan? Sudah pasti erdahin. Adi aron. Jadi ada karya kin adi sada aron, nina ndai dahinna adina aku, aku nuansa. Karena palas kan pengajaren, benih yang benar, supaya bagus perturahna. Oh, jadi harus benihnya benar. Aku nuansa. Apolos niramsa, kan? Supaya, ya, kai gelarna, karisma itu bisa membuat orang menjadi bertumbuh dalam iman, kan? Jadi kerina saling bergantung, saling terkait. Ema adi sada aron. Jadi Paulus nggak pernah iri sama Apolos. Paulus kan serius. Apolos ya ekstrovert. Keluar dia karismanya. Sada aron e. Lang bicara berkarisma kuat gia adi la ka megegeh basicna, banci kari goyah, kan begitu. Banci goyah. Nah, itulah kekelengen Tuhan si ikataken Paulus, sada aron. Aron e biasana dahiken dahin. Lain-lain. Memang adi genduari mungkin la piga nari aron ya, tapi adi si dekah aron e pe memang ada karakter-karakter yang berbeda di setiap aron. Lit si beluh kal ia ngerik, ngerik apa, impagai. Lit si cemet ia ngutip lacina. Oke. Lit si cemet ia mbaturi, gitu ya. Beda-beda semuanya. Adi sada aron. Beda. Tapi memang bas aron e labo lit si pertewas la lit. Maka lit nge si nampati tegun temanna. Adi misalna ia si lebena dung, sampatina nge temanna gitu. Karena setiap orang berbeda, setiap orang punya potensi. Dan ini diidentikkan Paulus juga sama seperti kam nina. Kam pe bangunen, kita bangunen. Ya, kalau kita toleh bangunen kan, kiri kanan kita dinding, udah tahulah kita berapa jenisnya ini kan. Air ada, batu ada, pasir ada, besi ada, batu bata ada, semen ada. Yang mana pun kita, itu menjadi bangunan, itu menjadi penting, itu menjadi mendirikan sebuah bangunan. Bage. Em pelain-lain, maka labo banci ningen e. Lalap kataken tiap berngi, labo banci seri manusia. Maka labo banci bagi ukur manusia. Tidak semua. Karena ada yang menjadi kayu, ada yang menjadi bambu peranca, ada yang menjadi semen, air, pasir, batu kerikil, atap, seng, broti. keramik. Aduh, lengkaplah. Ih, tipis kal siakap, entah pe kecil kal siakap. Ada juga kan benang di awal itu untuk mengukur lurus. Ada juga yang berkarakter seperti itu supaya lurus semuanya kan. La banci siate-ate, inilah bangunan itu kekelengen Tuhan. Kita bangunen, aku batu, batu misalna. Kam lau sia kersik, semen, persada, cerek. Bisa menjadi dinding, bisa menjadi lantai. Bisa mengecor lantai dua. Enam ia, enam si perlu. Jadi kalau kita tetap teman, ya, tetap labo sung-sung ge belang. Rubat teman, rubat teman, itu nggak begitu. Adi tetap teman, dikelola keberbagian itu. Disadari bahwa kita bangunan Allah, bangunan rumah pertoton Dibata, kita kerina. Kita sadari keberbedanta itu kita kelola menjadi kekayaan supaya siap untuk membangun tubuh Kristus, menghasilkan karya-karya yang luar biasa. Jadiken kita sada aron gelah reh belangna bekasta. Apa hasilnya? Mazmur 133 e ogenta. Andiko senangna adi kalak si ersenina sada perari. Banci ia bagi embun bas deleng Hermon, nyeberang ke Gunung Sion untuk memberi kehidupan. Hermon yang setiap gedang-gedang tahun ada embun, yang embun lambang kesegaran dan kehidupan, mengalir ke Bukit Sion. Kadi sada aron, si sampat-sampaten ia mengalir, memberikan kehidupan dan kesegaran yang baru. Itu enaknya kalau kita beda semuanya. Tapi uga kaban keberbedaan tekang, contoh, beda ekonomi pe erbanca enggo sirang kita ersenina turang. Dekam, enggo seh kal susahna. Enggo kade ba mbiar reh seninen e ku rumahna. Kai kang ate anak ini. Adi bage me enggo repot. Adi deleng Hermon ke Gunung Sion, itu nyebrang hampir sekitar 150 kilometer itu dibawa angin gitu ya. Jauh, tapi dia memberi kehidupan. Bagem kekelengen Tuhan, i bas wari si pelimaken enda, sisadari kita bangunan dan semua yang ada pada kita fungsinya untuk membangun kebersamaan itu, supaya semua keberbedaan bisa dikelola untuk menjadi kekayaan. Bagem ia Tuhan memberkati kita kerina. Bujur.